8 June 2025. Chief guest, Chakhwang Champou swmei kazanc sa bik sa bik khou pou tei chief guest tuang asei kinpi tuang bam tei laalou khang chang hei khou meic gayna baanv daina ta bam khou. Kaneimei khou functional president, Chakhwang Champou swmei kazanc sa bik sa bik khou Pou Chingkailung Kamei, working president TRCP Assam, Manipur and Nagaland apou tei meic gayna baanv daina ta bam khou. Luknei gu swmei khou Doctor Riammei Meiguilungpou Namthanlong. Lukthumh gu swmei khou Doctor Richard Kam. Luknei gu swmei khou Doctor Luziklu Panmei Kasamtang akhatni lukchat gu swmei khou Doctor Peikhwan Gangmei Namdulong. Mi kaguay hei hu khou tei pat dungclou khang zaeng guayna tithay bam e. Mpeyna daina thuanc ku the. Asei chief guest akhatni functional president. Nai swmei khou asei tuang functional president kakhang tini kumna tiilou khang thay bam boi. Kaluai tana meic gayna baanv daina ta bam khou. Sei tuang sa kei suan kei, ram thau ram thau thui khou hei, kham nunc kase ticket tu makna, neihla zaeng gayna, ram ting ngam khang, dam dam Kaipouc, Kaipouc Tingkauh tuang bam khou. Huayney chamlou khou, ai arana kumna suai ni the, kham le gay kalum sei tei, meic gay kalum na sa samlou khou. O, Kaipouc Tingkauh Ravguangc, zianlou theimei Ravguangc, damclou theimei Ravguangc, zaucpangmei ta damcloumei Tingkauh Ravguangc, daic leng kauh leng ai pui nunc, neihla zaeng ai pui nunc, felicitation kamung khou nang taw nang na hei guay rui na, baanv pu puan thau, tingkauh khang na, baanv pu zuna, kalum, huayney nang bo. Hei kadianmei makna, chuzaengna, gayna, thuina, takei ngam khang, tingkauh Ravguangc, tingkauh Ravguangc, gaymei le. Zaucpangmei kaniw gaanv rutna tachat, meic guay khou nangniw rui nei swna sou keylou pu tho. Kaniw guay ruc khou, kaniw guay tuang kapumc khou, sou ganv ka keylou. Felicitation program khou, gitgi bampi khou khou rui na zaucpangna bammei, gaanv tachat bu, council khang, pi kaga sw bammei, TRC Mathenmei Phom tuang leader nunc, chabuan phom, khatni, ningtow twna, sa tow twna, zauc bammei, dai mathingmei ta, dai tap tapmei khou, dai ra zang gaymei kazauh khou sam khou ni e. Sei, kum tuang, baihmei tuang bam sa bam khou e, 94 16 April khou, siamlou khou rui na, takei kamei nunc, kaguay rui khou tinai lou khou tuang the. Kumna ki, felicitation swmei ni takum takum ni, group issue khou samei ni, pena zauc khou, lei tap tapmei khou, ausin ni na kaphian kazanlou ni hei, National Fellow samei tuang, thangmei khang, kai felicitation sw khou sa na, akai TRC pang khou, Zeliangrong pang khou sai tei professor khou khou mei, kamei, National Fellow mei, Shimla khou, Advanced Institute khou, Indian Institute, Shimla khou mei, National Fellow sw kan e, thang na, felicitation sw kan e, mei tuang data ta tu pen zauc de thay kan e, PS 1 and 2. Kumna ki State Lai Academy khou thang kuimei, idau khou tinai tuang the. Manipuri Sahitya Parishad thangmei nunc gay hei, heikum nunc gay hei, felicitation sw e. Kumna ki Doctor B R Ambedkar Award hei, heikum sw e, lei tap tapmei swna, asei, sw thau ngam ngam sw tu kumna kummei, Doctor B R Ambedkar Award thang the. National Award thang bammei nunc sw e. International Award thangmei tu ta bam kum ma hei. Kumna ki mei tang da khou category sanei khou sa executive members sw e, khatni mei permanent donors swna, khou thau ra khou rui na, khou pa khou le, khatni ti khou le. Kanei sw khou lu, thuai bang mei, khou khou. Hei Manipur State Lai Academy Award hei 2022 na taw member ni, na swna akai la sa ni kha ni. Kathumh sw khou, Sungthaulou Kamson Uklo. Kamei hei Doctor B R Ambedkar Award 2022 hei, mei na kamei Asia zam hei kamei khang bam bam e. Kumna, mei tu khou, tai ni zam khou ni, akhat ni swlou ni, pila kei sa ni nai ni tu. Program siam bam tei, print out sw ta ni tang tu. Lam lam kam ni tu, nai tu, tu na, tu na. Mei sw tu nai ni dam ni, tu nai ni, tu ni lou tu khou, tu ni, tu na. Kai na sa khou masu ta lou ni ta the twna, hei hei, art and culture, cinema, drama, film khou, mei hei, category kathumh e, san na. Kanei sw ni category kathumh nai lou e. Mei khou tu mi sw head of department, Doctor Ellen Kam, mei sw khou, mei head of department ni, Oceanic and Gynecology, Zelim khou. Mei gay, mei ta. Chap chana thow kummei, lairik sw educated oimei nunc na khou e, interfere swrap swrap na, custom khou ni ravchap khou pat the, culture ni ravchap khou pat the, ravchap bang na custom khou rana ding kummei, prithibi khou nai sw. Tei tap tam ni khou, kai sang katan tei, damlou kau tei, bam bu khang na bam ni. Sei ni mik tei bu kai ni ne. June 1 tarik 2025. TRC Assam, Nagaland, Manipur rui na, three state swmei rui na, la bammei na, Sakhwang swmei, bambi la bammei, Vice President Pou, Poubauhmei Kamson, anina, Pou Chingkeilung Kamei, Working President, TRCP, Assam, Nagaland, Manipur tei. Neihla mi khatni na kumei dau e. Khatni na abu khou sa Philistine swlou khang twna gang kadui bammei member guay tei cham cham lu e. Tang kailuang kailuang khou rui gang bammei Sakhwang swmei kansw ganda pui sai cham aren khatni na gang bammei sabon guay hei zumei na tei pa. Kanei swmei khou asei felicitation program ta organize sw bammei Tingkauh Ravguangc chap TRC form Assam, Manipur, Nagaland tei peyna daina thangc pui. Sa rou kummei kahulung thu palei kummei prize speaker kanei State Kala Academy tuang awardee kanu ta papu khou katang samei ta thei ni, anu rui na dat kasa ta khang samei hei, ningkum khang e samei tei. As a profession, oja khat oi khang sini thu, anu guay ken, taw sa thu kumna changmei samei hei, luaimei nai, there is no ending to any learning. Heikumna sei tuang program khou gang tangc na bammei, zaupauna, akai tuang community, akai kabui rongmei zat na, zaupauna. Like, firstly, I'd like to thank God and my TRC platform khou with so many dignitaries, ai peyna thangc ku e, lat thu peyna thu sa thaymei the, as a medical line khou patient counselling thu hei mai e tiki kum ding na lat samei zam. This is my first experience kumna suai ram tiki na rou ni. Apou na leina katina, medical line zam na khou ta kei kamei pari ni lau sa tuang tho, ai azam journey howmei ganv khou ama apa rui na la karung khang sana tingzin kei tei tho, lou thau tei tho twna karungmei ganv khou karung tho na baanv tho karung na ding ka the tiki tabui sa kabo thu ningtow mak khe, tabui nei kabo ni ningtowmei. Kum sina kum dai ki, dai ki, dai ki influence e asu gay bo sa ta kairung zam, kum buthan dang khou la karung khang, kum tingzin kei thu apa ma rui na mei phay mei ban tina, la karung tang khang khou kum lairik pa khang samei hei, ataw hei importance peyna thaymei tang tu thu asina ni ra na ni, as tabui swna chu ma pa kum sa um bo ni, tuition ta tow ni as ta na mei. Dais khou dungc bammei anei apou thumna tei peyna daina thangc ku e akhang platform khat tiiloumei tei ai TRC Council tei na daina thangc ku lou e. Lat sa khang thu gayna mak e, kum second ai, azam katina share sw ni e, samei thu, apou na, apou sau na ki khara sa ka the, apou sau na ki khara sa ka the, masei nana samei hei, kuna kan ne sai sai thu akai zam, lanimei akai achievement samei phang tow kan de compulsory sana akhou kemei experience thuk lou e. Samei thu, lei khou ai Hindi cham khang Rajasthan khou tat kang khou, Hindi, mei ganv khou tu akai Hindi hei, kaina, awareness ni mak khou tuang tu Hindi subject samei hei, tim khang cho, tim khang chang khang cho, kanamei ma e khat phou, kaina khou kum gang na e masei na samei ta. Kum si ke, akai apang na thu, kamei na thu Hindi tithai tina kamei cham du, cham du sa khou na ai thu first tu, ai lani na la ti namei Hindi thu, kamei na apa na ngui bam tuang thu ai cham ta re. Cham bam si ke, kamei na ngui bam na, ai na cham bam si ke, ai na interest samei hei khat akai na. Lei dam bammei, pou tingkauh Ravguangc ta dam bam e. Khatni sei dam bammei, kanhei nunc, dam bammei, kai chang chief guest, khatni functional president, dam bammei pa malumei, achai bu, achai pi, cham ta the, ma pa, mei ma sw, mei pa sw, mei palam ta tei, neimei khou ai na kalum bam e, khatni, asei mei felicitation program tei sw bammei, present sw bammei, kai tingkauh Ravguangc chaplain from Manipur, Nagaland, khatni Assam, tiki mpeyna thungc kumei khatni mei ngamei phou e. Neimei khou ai masei khou gak tinlou bammei nunc ai azan li, arun li, thai cham lou bam tinlou e kumna. Azan hei remei, mei gui luk pou, ai hei Namthalong khou rui, Namthalong khou rui pona dai thau e, si ta ai bammei hei kau, Chingmeirong khou rui bammei ai, tingkum lu, pha gang zai bam sam dan te kumna khou, khou ran bam bam sam dan. Ai hei, azam PhD hei, science, Department of Biotechnology, Manipur University, Cancer and Molecular Biology Laboratory khou azam PhD sw kan e. Azam PhD zam matang khou thu, azam thu cancer khatni molecular cancer zam kai leina zam genetics kummei zam ran the. Mei Felicitation khou gang bammei, program gang bammei, gandai nunc tei, mpeyna thuanc ku e. Ai hei research sw bammei hei Hindi khou e. Ai tina azam experience share swloumei, mei tang khou. Azam thesis zam topic thu, akai folk song khou, Kabui folk song khou e. Ana folk song sini ke, ai festival song khou na la te. Akai folk song sai tu mei na dai khou te, kum tu tu katina, mei festival song khou na ai sw te. Ai mei, akai zam festival song, sam na kai gang ai khou, so mei tu. Kum kena, akai Kuipui khou, Ringai khou, Kumpha khou. Kummei suaimei ta ai collection sw te mei. Kumna ai mei swmei gang khou problem mpeyna face sw gang e. Samei thu, atau kapu khou, Doctor Rosie, anu guay colleague e. Hang suang tu mpeyna junior de kummei, anu kapu ta sam sam gang e Rajasthan khou. Kum tu class ai 5, 6 khou ai khou kum sam de ne. Kum de ba de, year khou suti pari khou gu na ne summer vacation khou June, July kummei kan ta. Kum tuang tu ngai leina salou ni e. Kalam thu atuang thesis hei akai tuang religion le relate swmei dang khou rui. Kai tuang, atuang thesis title hei Traditional Religions and Modernizations, A Studies of Rongmei Kabui Tribes of Manipur, sa rou e. Atuang hei, tuang studies, modernization gang ruina, akai tuang social life khatni religion khou, mpeyna changes khatni modify swmei mpeyna gang e. Hei gangmei hei, mpeyna how e kumna, atuang finding khou reveal sw e, changes and progress are intertwined and without changes there is no incentive for improvement sana. Kumna, reymei khou development, progress sa khou akai tuang religious council form swmei khatni rakai construction swna ra kalum thaumei hei kummei, kumna ki, rarik dui dui ra, rarik kaniw pung kamei hei kummei progress development khou kum nai kan de, padik nai kan de, sa na tu sa kei, sa khang, khang, sa kei ngam the kumna, ka thar mei ta appreciate swloumei ta mpeyna thuanc ku e, kumna azam research am journey swlou khou ni, akai zam society khou mpeyna apathetic swna how e na, interest mpeyna ga le na, akai zam issues nunc khou survey kanu dui dui ta gangmei ganv khou kum lam dui nunc, period na nunc kamei ta kum thanmei ganv khou, akai zam society khou tabui ga na, tabui issues nai bo kum thanmei ganv khou, kasina dammei na gay thu, as thaymei da, kamei ta kakhanmei da, nunc thu kum gay thu sai da ni, kathay bammei peyna nai na. Kum rui kina culture zam matang khou, tradition zam matang khou hei theimei kang khou tabui swna hei kum sw tiam cho, na nunc hei tabui swna sw tiam cho, ganv nai hei tabui swna sw tiam cho samei thay bammei kaina nai na galau nunc hei. Kummei nunc ta khou gandai bammei nunc, pupou, pupui swmei nunc leina na nunc khou tina sa rui ta ni, chamlouna, ataw rui na kum cham khou rui ta gay kum na ni e. Hei sa rui na. Ani na lou kian swmei karam na guay the, nai ni khou the. Kadai swna, council nunc rui, lou pana concern swna, sei na kanu, date 8 nai na tau, mention swmei kumna, date 8 khou ta, nei khou e ki, kumna Manipur Police Station khou e, na na na, alung se, nai tu ni ta, tei, lou na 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 ki. Alung na na, concern swna sei, nai nu rui, council mei guay rui, na na, na na, nu guay the, na guay rui, na hiam, hiam mei sw niu. Kumna, ai sa ni mei khou, sei ai, nangniw zauzian pang rui, nangniw karummei pang rui hei, sei ai, hei kan khou ning khou e, nangniw zauzian pang rui, nangniw karummei pang rui the. Na nangniw karu ni, Ravguangc suaihiam lai, nangniw sw niu. Ai PhD swmei ram thu, la bam thu nai, la sing e, katina briefly, ai katina la bam the. Ai 2013 khou hei, 2010 khou MA rui the, MA rui bam ram khou hei. Aganv khou exam ni thana, aganv ta ni talou e, company ta, mei retail ni talou e tiki. Ai hei mei ta ni thu bam tang, mei twna kum bam mei khou hei. Akai na swmei tau, pou Swnchui ni tau assistant professor swna bam e, mei ni kakabung bam ni sei hei kai hei tuang e tiki. Nu, assistant professor mei associate kakram swna nai, nai mei na mei ni sei kazauh e tiki. Mei ni tau PhD sw bam di e, na mei ni nei ta suai mei na khou Peng na, nang mei pou kaniw guay, kaniw guay ta chuna, just introduction swlou ne, azan Zanmei Kau mei, Panmei Kau e, ai aram Silicon khou, dai bam na, kum lung na, kum khe ni, kai tu aram bam gang ni mak na, kai bam tuang thiak sa khou tu, hei ni guay tuang cham liak tuang kha, katina thay rau ma e, kummei ke nangniw guay na, ningtow na, kadan na, kai na, mei program na na, leng lou na, neihla neihla na, nangniw guay kum lou na, ta dai na, kum e. Kumna, aram Silicon mei nunc tani atuang felicitation ha last week, ai Delhi rui pat na rui na, nangniw guay na, neihla the na, mei guay na mei ta sw kazauh ta, atuang ni sw kazauh lou the, mei dou ta ai kazauh khou ngam mak khe, kummei ki mei, council tuang nai e sa kazauh mei na, mei tuang tini nuh ta khou ta ho, kazauh khou pat nam tuang e, kummei ki karam katow sa ti mak na, kum gang tang mak na, kummei ki nangniw guay na neihla na khou kai tang mak na, sw na mak ta, kai na thu e. Atuang pari hei abung le sa thu tina baihmei the. Baihmei the. Katuang na struggling phase kaban nai e, ai neihla neihla na, rup lian gay mi ni san gay na sa thu, nangniw guay ni kalumlou na, khatni ama le pa rui ni kum zauclou de ki kalum ni kalum tanlou na khang the, ai na san gay na khat ai kum sa tan the. Ai Delhi ku ram kha kasi thay mak ge ki, kadai swna atuang apammei nunc ta gaymei khang khang ai khou. Tazuangmei nunc de ki ai kan ziaklou ta. Khas ni struggling samei tan ai khamei mak ge ai khou, kum ki kadai swna kum tau, kum sa kamei the, kum chuimei kadaeng khou, kum gam na gay khou, simei nai puni, gaymei nai puni, aniu guay discussion sw rap the. Kum twna si hakna, hakna ni reta hakna swmei ta kasi mak ge khou. Na tingkum ta sa ka pi ni ha, kanapmei tu mu khou ni nai e, tabui kum khou, khou bam cho, tabui kum khou, luai kum khou samei confuse sw e. Samlamna sa thu atuang ha master luai ha 2015 khou luai e. Hei, atuang BSc sa khou tu, master sa khou tu, MPhil, PhD hei padeih. Na, tuan na free ro. Phat phei di kum go. mi tuang gift hei palou khang zaeng bam e, ai Gaidinliu Ragailou. Sei awardees kaguay hei ganv tang bam sini kakai, kaikhunmei, ani kairuangmei guay tei, mi tuang present hei pana laalou khang zaeng bam e, thay bam. Katang khou, Doctor Meic gay ganv tang para dai na ta khou. Mi tang khou chamdalou dat khang pou Chungthaunang Kamsuan Kakhulong mei hei chamdalou khang tithay bam e. Thank you the, katang khou pou Chungthaunang Kamsuan Kakhulong. Mei tei rui kanmei tei chamdalou dat khang Doctor Gamumei Kamei Ragailou pa mei tei chamdaloumei sw kan diu. Meic gayna pa pa dai na ta khou. Thank you the, katang khou Doctor Gamumei Kamei Ragailou pa khou tu bana, gift tei laalou khang tithay bam e. Mei tei rui kanmei tei chamdalou dat khang pou Pouliulung Rongmei Ragailou pa mei tei chamdaloumei sw kan diu. Kakai pou bammei ni kakai ruangmei khatni kakai kaikhunmei tei gangna laalou khang tithay bam e. Mpeyna daina thank you the, katang khou pou Pouliulung Rongmei Ragailou pa. Katang khou chamdalou dat khang Doctor Riammei Meigunlung pou Namthanlung kamei tei chamdaloumei sw kan diu. Mi tang khou chamdalou dat khang Doctor Richard Kamei Namthanlung kamei ni chamdaloumei sw kan diu. Kakai pou bam ta kamei tei khun kai guay khatni kairuangmei tei gangna laalou khang tithay bam e. Mpeyna daina thank you the, katang khou Doctor Richard Kamei Namthanlung kakai khunmei bammei tei gangna laalou khang tithay bam e. Mi rui kanmei tei daimei khou swna hamdaimei khou Doctor Gaidinliu Thaumei Chingkon. Mpeyna daina thank you the, chakhwang swmei asei chief guest tei bam khou tei tuang kailou dat khang tithay bam e. Female ntumei nunc khang asei gift hei tiilaalou khang chakhwang swmei akai tuang functional president pou Chingkailung Kamei apou tei kum khou pating bam the, kumna reyliangmei khou lu Athuai Tangmei Kakhulong, lu Athuai Tangmei Kakhulong. Chamdalou dat khang Doctor Helen Kamei Mizoram kamei tei chamdaloumei sw kan diu. Mpeyna daina Doctor Helen Tangdao Chamla khang Doctor Gaisilu Kamson Ragailong Phakmei Chamla khang. Mpeyna daina thuanc ku the, katang khou Doctor Gaisilu Kamson Ragailong Phak. Katang khou Chamla khang Doctor Rosie Kamei Ragailong Phak kamei ni Chamla lamei sa tan diu. Mpeyna daina thuanc ku the, katang khou Doctor Rosie Kamei Ragailong Phak kamei tei ni pana gift tei laalou khang tithay bam e. Doctor Rosie tang khou Chamla khang Doctor Golmei Langanmei Lu Sangaipou kamei ni Chamla lamei sa tan diu. Doctor Rosie Kamei Ragailong Phak. Mpeyna daina thuanc ku the, katang khou Doctor Golmei Langanmei Lu Sangaipou kamei tei ni pana laalou khang tithay bam e, kai pey bam mak ge tei, kaikhunmei rui laalou khang tithay bam e. Mei tang khou Chamla khang Doctor Panmei Lanpilu Singkon. Mpeyna daina thuanc ku the, katang khou Doctor Kasing Ganglun Riammei Kaisamthong kamei tei ni pana laalou khang tithay bam e. Chamla kadi khang Doctor Lungzilu Panmei Kaisamthong kamei tei ni Chamla lamei sa tan diu. Mpeyna daina thuanc ku the, katang khou Doctor Lungzilu Panmei Kaisamthong kamei tei ni pana laalou khang tithay bam e. Kakai pey bam mak ge tei, kakai khunmei rui na laalou khang dang kei bam e. Mpeyna daina thuanc ku the, kham liangmei khou Doctor Peikhon Gangmei Namdulong kamei tei ni pana laalou khang dang kei bam e. Mei hei tiiloumei tei presentation hour hei khou hei guay rou sw ni the. Mpeyna daina thuanc ku the, presentation. Tang da. Tang da. TRCP Assam, Manipur, Nagaland ruina laa ta bammei felicitation program akai ta TRC kammei pam khou maansei rana tuang khou sini maansei tu sw thuy lianmei akai na tu guay, kana bu na bu tuang puma khat khou hei na tu pat tu guay ta TRC Council ruina kalum thei lana kanu guay zang award tii bammei hei, tini the tini twmei, kanu guay the lani the lani twmei, akai rui kalum thaymei. Nunc guay kanu tii bam pra the. Chumhei asei akai TRC nunc guay khou mei rui kalum thay loumei award, Sahitya Academy zai award akhatni police, medical nunc guay khou ruina mei le kasa bammei sarinmei award phangmei nunc guay akhatni asei PhD di phangna doctorate phangmei hei na nunc guay, hei kau nunc guay, hei kai na nunc guay ta asei heikummei tingmik khou heikummei taanv taanc ni twna kanu guay. Kaba thai mei thu, sinsw de. Nang nai de, ka mei, nang mei, ting la lou de, de. Thai sa sa lou de, de, ka mei thu, mei ting, ting la lou de, de, mei ting, ting sa lou. Tau kai na mei, mama na ma he ko mei ai. Mei, a de nang siang ko de, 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 ko mei, ko mei, ko mei, ko mei, nang ka ti thai chau de, mei thai chau nai. Tei tham tu thu, khou tu, phang zang lou. Mei ge mei, ai, phang tu na phang tuang khou na, sei e. Muni dai na, nga nung na ni, ni na, na bam ni na, tau dai na ni. Dei thai na tau. Kumna twna kai three state na swna, ti kau ram sa founding tuang General Secretary, Reverend Sakum Sa, Doctor Chau Kamsuan, na sei, yam nung khou, aman kum kummei ganv nei lei, ram na mei hei, kazauh mei hei, zauh pam mei, kazauh mei hei, na kummei sw dai, khatni pui zai, na kadai, asei yam nung khou, nei la la mei mei dau, na kazauh na, kanu ta thuanc ku lana, mei khou ti kau ram bam zan khou rui na, katuang suaihiam gaymei na, phangmei swna, katang thu rui na, kanu ta khou rui na, kaguay ni bam bam zauh bammei sw kan du, kan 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 bammei, akai honoree guay, recipient mei, awardee guay, tei na, hei, tang thu lu rui dai na sa khang swmei tau ta dum the. I generally, I, kumna platform khou lat sai tei, normally, as a time slot hei between 45 minutes to 1 hour. Akai kan ni, akai zat ni, something. Hei ni, ai pui na, endorse hou nung hei chuk pui la the. Asei akai ta, baihmei, party rui na akai tei hei chakhwang sw bammei, akai ta kalum thay bammei, akai ta pinlou bammei hei, akai khang na guay twmei meic mpeyna nai tuang na khou rui na akai tei sei bam nunc khou kalum thay rui na akai tei chakhwang swna, akai tei regard swna kumna bam tuang the. Akai san thau tei thau bammei kina, asei na guay khou gang bammei, kadai swna akai Ruangmei, Kabuimei tuang zam leader guay in different fields khou changzaina bammei leader nunc, pi kaga sw bammei nunc, hei kummei nunc, nunc guay pam na, akai hei, pu sa ta ka akai nunc hei, zati tuang hei hei, kalum ni hei hei, tidai thauna, tigay thauna, mei rui na akai tei thay bam tuang the. Kumna mei tei khang tei kalui de na, TRC, akai council, three state zam biak thu rui na, ai rui kalui de na, neihla zang naimei taw khou rui na, akai rama khou tei akai sei ding mei hei, direct na Ravguangc the, Supreme Court the, the creator of the whole universe the, katuang suaihiam na katuang blessing sa hei nai tuang tho sa mei sa mei the, kara Doctor Helen na sa na kha. This function, thun kummei dau e. Kumna ki, sei tuang function khou, akai na, bammei, pan gay, kamei, nang tuang, sei tuang, coverage lana bammei khatni, tuang pan tuang gay sw bammei, bammei, electronic media, nunc tei thungc kuloumei, thungc kuloumei sa thu pang gay na, dikam contribute sw bo sw na kai nunc thay, kai tuang social, TRC tuang, kai tuang WhatsApp group nai tuang mei khou, ani kai tuang WhatsApp group bammei khou, whatever happens, kai tuang program conduct sw bammei, kummei, guay ta update sw bam tuang e kumna, thungc ku the, pang gay kamei. Doctor na ta sei tuang refreshment, kai ta sw bammei. Du da khou, refreshment khou, additional refreshment khaloumei khang, kazanc sa kumna sa khou,